Чӑваш Енӗн экономика наукинче хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк тӳпе хывнӑ Лев Кураков ӑсчаха Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ гуманизм академине ертсе пыма шаннӑ. Мускавра Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ гуманизм академийӗ тинтерех йӗркеленнӗ. Ҫӗнӗ академи ҫын пурнӑҫӗн пахалӑхне лайӑхлатас ыйтусене тишкерет. Пӗрлӗхри ӑсчахсен тӗп тӗллевӗ – этем ӑс-хакӑлне пуянлатасси, ҫын сывлӑхне ҫирӗплетесси, ӑна ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнмалли майсем туса парасси. Академие ертсе пымашкӑн пирӗн сумлӑ ентешӗмӗре, экономика ӑслӑлӑхӗсен докторне, Раҫҫей вӗрентӳ академийӗн академикне Лев Куракова шанса пачӗҫ.